Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayatan ni Cirelo ken ni Veron. Nupay kasta, saan da kayat ti agdarasudos, maipapan iti kalaysa. Tati kayat da, kat maamiris da pay anaimbag, tiriknada iti tunggal maysa. Tapno awan to ti pagbabawyan da, iti udina. Iti sabali abangir, simmarongkar ni George ijay rancho, ti sigud agayem ni Melvin. Inawis na daytoy amapanda iti bar, kat nabartak daytoy nga intulog ti gayem na. Tinulungan ni Jenny amapan iti siled, tapno banyusan na daytoy. Ita gagayem, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapaulwan. Ambisyon, ditoy drama tayo, ti Masakbayan. Ay! Melvin, inguyod na kumata. Oh, Melvin, di nakarakupan. Mabiit na ang tabanyusan ka. Sana. Sikat di ka sa pulag. Melvin. Ikalaysa ka. Siyag ti makamukan ka. Melvin. Inukas ng tiarakop na kanak. Naturo ka. Oh, Melvin, sabi ko matapod no ti imbalikas mo ita. Nga ikalay sana. Saan ka nga ayatan, Jenny? Iso apasinsyakan. Melvin. Apay, adda ka din nangag mo kanyak nga ayaten ka? Naibalikas ko ka di dayta? Nga uray itinaminsan laan? Pulos ajak imbalikas daytaken ka. Ngamin, saan ka nga ayaten? Ngam no kayat mo latati agtalina dito'y rancho. Adakan ka dayta. Ngam di mo mauray nga agayataken ka. Gaputa saan ka nga ayaten? Sa dino ti papanam? Agawid ako ni Jebalay ni. Naaklon kon nga awan patag ko ken ka. Ha? Nalabit asaan asika ti makaipay iti ambisyon ko iti biyag. Ngam sana balin. Lipatak langan day tang ambisyon ko. Sige. Agawid ka nga raw din. Itulod ka. Saan? Agurayak langan iti pagluganak iti kalsada. Ano sa kuntimag na aging ka iti highway. Sige nga raw. Sikat ti makaam mo. Wala na. Agbabawi ako ni tinaramid ko. Nalaos ti pa nagbabawi. Nangro na pa'y tamasikuga ko, nana. Ala, anya ngay nga road, nalpasan ti amin. Kat ti aramidem, ay wanam tasikog mo. Adda kami kanitatang mo atong ulom, amang padakkel, iti ipas ngay mo. Nanang, agbabawi ang itikaston. Agbabawi ka, ngam nalpasan ti amin. Nukumata nagamiris ka ide. Saan kumakas ta tinapasamak kan kaita? Kita manday talangam itan. Agraraman kan tumit ngamin a babae. Ita, dakkelan ta tiyan mo. Saan mo ama ilamang pay? Isong arot asaan akon arumrumor, tatang. Gapot ang mabay na. Dang nga kakit di Tatang. No kumata nagsapol ka iti panggadam kat nagtrabaho ka. Di adayo anapasamakin ka ti kasta. Tatang. Amom ka de. Atumok no sa dilangit tiguraken ka. No mabaling kat bulbuluan ka. Pampanunutik lang amin amasikog ka. Tatang. Mangibabain ka nga inanak. Sikan ti pagsasaritaan da dito lugar tayo. Mangibabain ka talaga. No, kasta, binaybaya ang apimanaw ni Jenny? Apay ngay? Binaybaya ka pimanaw, pare. Nasayat mat. Tapno saan ko na makitkita. Sayang. Nagpintas ni Jenny.
Pampanunutak pa na imbag ti amin, pare. Ha? Diyak kaya't ngagdenden na kami latan. Asaan kumat nga ay ayatan. Kahit agkasilid kayong tupay. Kasano adi mo ay ayatan? Dahil tangarod kat, pare. Diyak kaya't amang namnama nga ibanag ko. Di mo pa ilakit ibanag mo. Diyak kaya't agbabawi iti udi na. Ti kayat ko. Dahil tayo talagang ay ayatak ti babae nga ikalaysa. Nana, nadamag mi nga ni Jenny. Umay mi kumasarong karan. Nadamag mi. Asaan ka no pa'y arumrumor dito balayo? Anya ka diti napasamak kan kwa na, Nana. Umay mi ikan iti prutas, Nana. Mabitla ang taayabak. Ngamen, di nakayat ti rumwar iti siled na. Di nakayat ti makisarita iti mangsarong karkan kwa na. Alan, anak ko, rumwar kan. Taadda di tasalas da Cirilo kan Veron. Ibagayong agawid dan nanang. Diyak kaya ti sumango iti uray asino. Amom ka de, nga agayan ayaten dagiti dua. Pinapabainam idi ni Cirilo. Angam ita, sinungbatan ni Veron, ket naragsak da adwa. Nanang, Linalais mo idi ni Cirilo. Ngam anya ita tinapasamak kan ka. aklonak ang nagbidutak, nanang. Ala, rumwar kan diti silid mo. Umunaak, tainak ibaga ka na Veron kan Cirilo, adi mo idakayat akasarita. Kahit anya laengan ti mapasamak kan no di ka mangan? Bayandak lang ang tatang. Mangan kayo latakin ni nanang. Mabisinan ka ano kasta, nang runa kat masikog ka. Manganak tulat no mabisinak, tatang. Ala, ingkan to ija kusina no mabisin ka. Tauray kasta tinagbanagam, mangan kamit tadi kakit agsakit. Wan, tatang. Manganak to. Kita man talangam, kimutong kan Jenny. Naku na ni nanang mo at di ka kanumangmangan. Kasanong tisikog mo ngay? Kasla kayat kundi matay, darna. Ay, sana. Maditi kasta. Laglagi po tisikog mo. Amom, no maipas ngay mo to tisikog mo, makariknakan to itiragsak. Tati anak mo, isunto ti agbalin alinglingay mo. Kasta unay ababawit, darna. Gapo iti ambisyon ko. Iswa kasti tinagbanagak. Ngam kayat kong tagbalbaliw. Saanan ang maulit ti mading ugali. Kita ngagbaysuan niya. Masapol nga adda pa kadidigraan ti may sa tao. Sakbay ang makamiris. Darna. Ala, nasaya at nagbalbaliw kan. Tapara matlaang iti masakbayam. Ti masakbayan nyo, iti ipas ngay munto. Kumustahan, Melvin? Nabayag adyak nagpasyar dito'y ayan mo. Liman sa abulan na. Naimbag ta sana kapimanaw. Di kamat ngamin nag-text. Sakmay nga imay ka. Napanak ngamin iti sentro. Kat nalipatak ti cellphone ko. Hindi kwan. Nalagip ko ti umay dito'y ayan mo. Imbag ta naranaan kang agpaiso. Oh, Kod, kumusta kan? Kastila ta At daya nagbaliwak. Playboy ka pa ilaang aging gaita? Grabe kamot, Brad. Amom, nakitak ti kastao na apanagliday ni Jenny. Saan pa yun amang mangan Saan pa arumrumwar iji balayda? Ngamin, mabain ka no. Tay sulat ti sarsarita ang dagiti kakaaruba. No apay mat ngamin akasta dagiti kakaaruba no daduma. Jay lakamal iti kaaruba dati makitkita da. Di dakat kitaan ti biyag da.
Tapasayaten da ko ma. Tapada matla ida marigrigat. Ay, mabay ni Jenny. Iso asaan arum-rumar iji balayda. Agkulkulong latan. Kasta ka di? Tunggal sa rungkarak. Agsangsangit. Anagdakkel ka no ti panagbabawi na. No apay anagdarasudos kon ka. Simorot la ka no adagos kan ka. Idin to tamay saal daw kayo lang nga nagamam mo. Darna. Ngam ti madipay ka no. Amas na saksakit arik naan na. Kat na inlove ngamin adagos kan ka. Siguro, no saan ka no na inlove kan ka? Nalabit, at saan na amarik na ti sakit. Kat, anya itan ti kasasad na. Pilpilitan dananang kantatang na amapan agpakita iti doktor. Tapno mairesitaan da iti vitamina ko ma. Ngam di namot kayat. Kasta gayam. Ay, nainlove adagos kan ka ni Jenny. Dayta, tisang kaibagana kanya. Ngam awan ka no sirbina, gapo ta nagbalin lang abalbalay mo. Nupay kasta. Padakkelan na ka no itinasayaat, ipas ngay na, nga anak yo. Darna. Katamom ka di. Makitak ang nagbalbaliwan ni Jenny. Saan na nakas idi anatangig nga agsasao. Managtagibasit launay idi ni Jenny. Gapo siguro at napintas. Pabainan na dagiti agarm kan kwa na apada na nakurapay. Asaan ka no nga isuda ti makatungpal iti ambisyon na iti biyag. Ti makasawa iti baknang. Tapno nasaliwanwan ti biyag nanto. Darna. Ngam no ita. Dakkel ti panagbabawi na. Aklunen na tinaaramid na abiddo. Diretso ti awis mo ang ginom, Saan na ba, Ali? Dito yung matrancho. Di mo kayat ije club? Dito yung talatan rancho. Ado timok hang pera ijay ababay. Uy, nagbalbaliw kan sa akin din, Kano sigod apag gugusto mi ije club? Nang runa, nadagpasaklot kan ka. Idi da ita. Ngam sanitan. Tagisayangak itan dagitit itad ko akwarta ka dagiti babay. Sapay sabali ti dukuten da. Ay, wan nga rada. Nasasayat mo dito itan nga agsyat. Sayang. Awan mo ti agluto iti pulutan tan. Tapi napanaw mo ni Jenny. Si kanti agluto iti pulutan ta. Anya? Ay, mala. Ay, agtuno akman nga rod iti karne. Amok nga do ti karne di taref. Mapana kita iti rancho, Jenny. Sarong karak ni Melvin. Ada ibilin mo? Awan, kan saan man ada kamaten kanyak ni Melvin. Gapot adyak kayaten ti masaktan. Anyo? Ikarkarigat ang alipatan ni Melvin. Iti kasta, saan akon amakarit na iti sakit. Mala, inak nga rodo na. Kat kanom dagiti insangput ko aprutas. Tapara iti salunat mo. O anya, aginom ta? Aday nalak nga arak. Ngam, sagdudwa tala ang abote. Ngamin, agmoturak Santan nga ginom. Narigatan. Na mga numadisgrasya ka pa'y. Nakuna ni Tata Andoy, akanayon ka kano ama ikulkulang. Kasla kano adda parikot mo. Di nakakano kayat nga sitgan, gaputa amangan, na makasinga iti panagmaymaysam. Juan, diya ka mo tiramidak. Pampanunutak kami ni Jenny. Oh, apay. Mariknam itan nga agayat kakinkwana? Kaslakastan. Ay, nagsaya aton. Agoray ka. Ipakitakan ka tiladawan mi adwa. Oh, mabit lang. Takitawag iti cellphone ko. Oh, atoy, kita ma. Oh. Kimutom. Kan talaga masikog? One mood. Apay, di mo kadikayat asarong karan? Kaya't ko pa'y panunot anay bag.
Diyak kahit nagpakitakan ko na. Asa anak asigurado itiriknak. So bagay ah. Ngamin, amangan numang namnamang ibanag ko. Ngamjak tumat lang maaramid. Adadan ang masaktan. Una, Iso nga amirisak pa na imbag tiriknak. Agyamanakken ka, adar na. Takanayon mo asarongkaran ni Jenny. wan, tata. Tagayam kami lakat nga rod. Gapo iti kinatangken ti ulo na. Kastan tinagbanagan na. Sana bali, tata. Mamati ak, adumteng to ti aldaw nga ibanag ni Melvin ni Jenny. Awalat amukon. Baknang day ja alalaki. Pagan ano na ngay ti pamilya ti kaski ni Jenny. Di tayo latta maibaga ang tata. Ay, uray pa'y nasukir nga anak ni Jenny. Nga masyanak mahit itinagbanagan na. Katwa na, tata. Asino kumatinaganak ti saan ama si iti anak na. Nga oray subag nga inanak. Numabalain, kaya't kukumangay banag tinakasikugkan ko ana. Ang manyangay nga rod, aklunen milatan ti kasta agasat na. Tanya nga rod, ni Jenny amismo tinagarami di tigasat na. Tata, Lupay kasta, saan ko akaguran ni Melvin? No di kat idawdawat ka, asapay ko mata makasarakan iti babae at talaga akayat na. wan nga rod ah, tata. Takaasilaan ti babae apagang angawan na. Wan nga rod, tata. Playboy at talaga dayjay, agayam ko. Sige. Mangad ka Jenny. Sa anak ang mga nanang. Kastam kadilatan, Jenny? Awan ganas ko ang mga tata. Ay, danga ka talaga. Agaramit ka iti basol mo? Ita, di ka mangan. Kasanon wag sakit ka, ada ka di kwarta mapagpa-ospital mo. Ay, lakay. Di kan agung. Ay na! No, jak lang makapagtapal, binitog kan, Jenny. Lakay. Ala, rumwar kami dito isilid mo, anak ko. Mangan ka pangaasim. No, di mo pa'y lakanin day ta inyag mi akanam. Talaga makaraman ka kanya, danga. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, ti pagkibusan, ti seryetay itaalawas ang napaulwan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ket ita isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetay itaalawas a napaulwan. Ambisyon, ditoy drama tayo ti masakbayan. No, di mo pa'y laibusen day ta inyag mi akanam. Talaga makaraman ka kanyak, danga. Ay, pangaasim, lakay. Di kan agsao, iti kasta. Ala, anak ko, mangan ka kumawan, tapno di ka agsakit. Di mi kayat nga agsakit ka. Tamaapiktaran tasikog mo. Ala, anak ko, rumwar kami dito'y silid mo. Sana ngagpilpili iti agbalin a manugang iho. Basta lakit di nasaya at ti ugali na, kan saan arupat kwarta. Papa, masikog ni Jenny. Ni Jenny? Tay naudi a babae nga inyeg mo dito'y rancho? Wen, Papa. Sika ti ama ti sikog na? Wen, Papa. Ay,
Itong palmo, day siya babae. Kasladyak magustuhan ti ugali na. Nagbalbaliw ka nun, Papa. Ket ita, mabaybayan nanti salunat na. Saanan amang mangan? Aglidliday kanulatan, gapo iti nagbanagan na. Makitam ita ti bunga ti kina-playboy mo. Manupay ababa iti agladingit, gapukan ka, Melvin. Papa, no ikalaysak ni Jenny, umanlugot kayo kadi. Kas iti nakunak. Saan nakagpilpili ti agbali na manugang ko. Basta nasaya at lakit di ti ugali na. Nagbalbaliwan ni Jenny, Papa. Kastati ko na ni Darna. Ala, sika ti mangedang iti dayta iho. Panunuta man na imbag, tapno di kanto agbabawi iti udi na. Jenny, agyaman nagtakayat nakakasarita. Nangyagak iti sargwelas. Sapay ko mata magustuham. Mulan ni Cirilo. Naluungdan. Iso ang nagpapurusak kan kwa na itiyag ko kan ka. Agyaman nak, Veron. Nagasat ka kin ni Cirilo. Mabain ako unay kan kwa na. Gapo iti panang lalais ko kan kwa na iti. Pasensya kayon kanya kiti kalabas. Gapo iti naalas nga ugalik. Iso akas ti tinagpanagak. Sapay kumata saan kayo agumura kanyak. Nangrona ni Cirilo. Amin tayo kat agbidot. Kat uray sinaktam idin ni Cirilo. Napunasan day takan kwa na. Kakaasyan na ka. Gapoy tinagbanagam. Agyaman na kan kwa na. Kat kablaawan ka. Gapo ta nagasat ka kan kwa na. Sapay kumatag na nayon tiraksakyo. Sapay kumamat. Tadi mo baybay antibagim. Iti kasta, nasalun at ti ipas ngay munto. Ala, kasla makit-kita kun nga adda ubing akam kamatem dito'y paraangan nyo. Isa pang nga asim ha. Di mo baybay anti salun at mo, Jenny. Kasta ti ko na ti ama ni Jenny, gayom. Idaw-dawat na, asapay ko mga rod na makasarak kan iti babae, at talaga akayat mo ikalaysa. Tapno di ka asi dagiti pagay, ayamam ababay. Darna, mabalin ka di nga awisam ti ama ni Jenny, nga umay dito yung rancho. Ha? Nasaysayat no dito yung rancho ti pagsaritaan mi. Oo na. Anya ti ibagam kan kwa na? Kaya't ko lang kasarita, may papan ka ni Jenny. Sige matungpal, Melvin. O anya, tata, sumurot kay to kanyak, ijarancho. Di kayag danag, awan ti dakas ang mapasamak kada kayo ijay. Apay amasapol nga ijay. Apay asan nga umay dito'y balay. Saan na nga rod akayat, ti agpakita pa ilang ka ni Jenny, tata. Basta kaya't nakakano ang makasarita ni Melvin. Ala tapno di namit ko na. Sige nga raw, mapanta. Agsakay ta iti motor ko, tata. Win Mabibiit no agmotortan. Ngam ti aguray ta iti pagluganan ta, amapan iti rancho. Tata, pakawanendak, gapo ta masikugan ni Jenny. Apay, gapo ka day tabak nang kan gwapo ka. Kat naglakalatan ti pananggundaway mo kadagiti babae nga umasidagkan ka. Tata, gam saan laasi ka ti adabasol na. Uray ni Jenny. Kitanya nga rod ngay. Kasta ti pagbanagan ti darasudaws kan saan adumngag iti pamagbaga. Tata, kayat ko nga ibaga, asan ko at likodan ti sikog ni Jenny. Gastosak ti panaganak na. Amin na kasapulan na. Ipaay ko. Ikang kayo iti kwarta para iti kasapulan na ita.
Saanen anaskan nga ikanak iti kwarta, baraw? Kayat ko atulungan ni Jenny. Aklonak mata nagbasolak. Ay, unay kayon nga ubing aya. Ipagarup yun samet nga ang angaw amin nga aramidan yaw. Pakawanan da ko matata. No ita, jak pa'y lama ibaga, no ibanag ko ni Jenny, wenno saan. Kayat ko ating-itingan na imbagtiriknak. Wen Tamaan ngamin no ikalaysak ni Jenny. Nga magsina kamin tumot lang iti udina. Kat uray ni Jenny, naskan ating-itingin namot na ni imbagtiriknana. No talaga mo't laeng nga agayat kanyak. Nabit kami pa'y ngamin na nagamam mo, tata. Ala, wanay. Maawatak baraw. Agkatuluyang kami man kini Jenny wano saan. Aramidak lata ti pagrebangak iti anak mi. Day tati maikarit, tata. Oh, kasano? Agpatuloy kamin kan ni Tata Karyas. Itulod ko ni Jubalayda. Mabitlaan. Atoy, awatan. Nani? Kwarta mo dayta. Wen, imbagla pag gasolinam. Nagadumot din. Manuari bo dayta aya. Di mon bilangan. Atoy. Ni. Impapulsa mo ni ti jacket ko. Wen, ala. Aganat ka iti panagmotor mo. Sapay lakay ti angkas mo. Wen nga rod. Di kagdanag. Aginayadak. Wen gayam. Kayat mo kaniti agtrabaho dito rancho? Ha? Ni, kayat ko Nagsaya atin no kasta. Nang runa, tawan panggadak ita. Sige. Agtrabaho ka nga ro dito rancho. Kasapulan mi ti kanayunan at trabahador dito ay. Isuaga po tagayem ka. Kayat ko amay saka nga agbalin at trabahador dito ay. Nagsaya atin ngay. Kaano ka mangrugi? Sikat ti mga deng no kaano. Umay ka inton bigat no kayat mo. Wala! Nagsaya atin ngay. Agyamanak gayem. Jenny, imayak, tanamuak ang nagpas ngay kan. Nidar natin ang ipakamo kanyak. Kat, anya ti ka sa pula. Aping imay ka. Kayat ko ang makita ti anak ta. Naskan kadipay. Awan matlat serbina. Oray saan kan ngagpakpakita pa'y dito eh. Diapon kaya't ti masaktan. Naaklon ko asaan asika ti para kanya. No kumata sa anak adang nga idi. Di adayo kumakastoy ti mapasama kanya. Uray kasano ti kinadakas ti ugalik. Ngamjak mo't mabalin at alikodan latan ti anak ko. Agawit ka. Taad-ad-dala ang amasaktanak no agpakita ka pa ilang. Di naklapdan amang sarong kar iti anak ta. Tanolapdan nak. Mapilitanak amang agaw iti ubing kan ka. Anya? Anak kumat ti ubing. Iso di naklapdan amang sarong kar kan kuana. Nasayat launa ta sinarong karam pare. Amom naragsak kanton rumwaran di anak nyo. At danton kadwam ngagkab-kabalyo dito rancho. Ay, sapay ko matalalaka niya. Sapay ko ma. Di mo pala ka ti Carlesa. Total, adamot ang anak yo. Ay, George. Ti Carlesa mon. Total, nagbalbali man iti kinasuplada na ako nam. Pare. Mala. Adakon ka ti pangedeng pare. Amiri sa manaimbag. Iti kasta, saan ka ngagbabawi iti udina. Ay na, agyaman anak, gaputa makapangan ka itan. Makapangan ka pa yan iti prutas. Wen nanang, naragsaka, gaputa imay nakmanan sinarungkaran ni Melvin. Kunana, asaan ko kano abaybayan ti bagit. Ipagpagapok iti sikog ko. Isumet, kanayon mi nga ibagaday taken ka, anak ko. Wen nanang, manipod ita, saan kon abaybayan ti bagit? Bukasta,
Ikalaysam ni Jenny, iho? Wen papa, kinapudno na. Kailiw kumot gayam ni Jenny. Ala, adakan ka na ita. Takas itinakunakon, sana kagpilpili iti agbali na manugang ko. Tinaskan kat agin innayat kayo. Kan nagbalbaliw mata nakas iti kunam. Wen papa, kat mariknak nga ay ayatek ni Jenny. Day tatipod no ariknak, papa. Kat sige, agkalaysa kayo nga rod. Adu ti maparti ababoy kan baka no kalaysayo. Agyaman papa. Pakawanan na kiti kalabas, Jenny. Sorry. Lipatan tan tinapalabas, Melvin. Taore siya. Saan mat anasaya at ti ugalik iti. Ay, nakababainak at talaga. Siyak ti pagsasaritaan idi dagiti kaaruba mi. Ngam no ita, taadan na talgad apang gadak. Si mardanggan amang sarsarita kanya. Jenny, no ibaga kalaysatan, umanugot ka kadi. Ha? Agpadata nagbidot iti napalabas. Ket itata nakaamiristan, ket nagbalbaliwtan. Amangan no mabalinan nga kalaysata, para iti anak ta. Paikalay sa akan ka. No ka ba ilam nga ibalikas nga ay ayatan na? Inam-amiris ko tiriknak. Ket sa anak nga agdwa-dwa itiriknak kan ka ita, Jenny. Nang runa pa yung arod, ta nagbalbaliw kan. Ay ayatan ka. Ulitan man timbagam. Ay ayatan ka, Jenny. Ket nakasaganak amang ikalaysakan ka. Sigurado ka kadi iti imbalikas mo? Agkalaysata ko man. Melvin. Kayat ko amangag. No ay ayatan nakmat, Jenny. Wan. Ay ayatan ka idi pailaan. Saan ang nag-upas ti panagayat ko kan ka? Agyamanak. Kat paikalay sa akan ka, Melvin. Agkalaysata nga rudan, iti kabitan apanawan. Oh, Jenny! Nagkalaysa kayo ka ni Melvin. Kablawan kayo. Agyaman kami kan ka, Darna. Dakkel tinaitulong mo kada kami kini Jenny. Iso nga ita, nagkalaysa kami. Agyaman kami, Darna. Awan ang yaman na. Kan, naan tayo at talaga ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Nasaktan ka man, nga may tiudi na. Naragsak ka matlaang. Agyaman ako na ikan ka, Darna. Ay, agyaman anak ko. Taka mo dyanan na, kat nagkalaysa kayo matlaang ngayon. Melvin Barok, si kanti makaamo kini Jenny Wan tatang. Dakaminton ti agaw-awir iti anak yaw. Wan nanang. Talaga da kayo ti agaw-awir. Saanen anasken nga agtalon kayo. Tada kami ti makaamo kada kayo. Agtalo naglata. Sana mabali na jak agtrabaho. Tad-adda nga agsakitak. Sige, tatang. Da kayo ti makaamo. Kat itata nagkalaysa kami kini Jenny. Agawid kami ni Jay Rancho, nanang, tatang. Ijay kami ngagnaed. Kat nawaya kayo asumarong karijay. Ay, sige Barok. Ay wanam kumaday ta asawam Kat si kamot, Jenny. Di mo itulok nga agbisin ta asawam. Nasken nga dalata nakasagana kanin na. Nagrunan no aggapo iti trabaho. Wen, nanang. Alang araw, sapay kumatagbalin kayaw anaragsa. Veron, umapala kada Jenny kan Melvin. Nagkalaysadan. Ha? Nalukatan tamot ti dress shop mo. Isong awanan parekot. Mabaling tamot siguro ti agkalaysa. Sigurado ka?
Alukuyin ka kading agkalaysa no sa anak asigurado. Sige. Sika nga ro ti makaam mo. Sumursurutak iti pangadeng mo, Cirilo. Ita ta nagkalaysa kayon kini Jenny. Kanito meten, tapno ipaimak ken kada ito'y rancho, iho. Papa? Naggraduar ka ngagpaiso iti kursom. Ngam di mo met nga rod itrabaho. Nga rod, dito'y mon nga ipakat ti inadal mo. Sikan ti mangimanihar dito'y rancho. Agyaman ako na papa. Syakton ti makamu kadag iti daga tayo nga ipataltalon ta. Nupay kasta, nasken lata tulungan nakdita. Lakaya kon iho, kat kasapulak ti katulungan. Wan papa, kat agyaman ak una iti panagtalakyo. Amo ka nagbalbaliw kan iho. Iso ang maragsakan na kiti dayta. Iso ang mabalin kumeten nga ipatawid ken ka dagiti sanikwami iti day di mamam. Wan papa, kat agyaman ak unay. Agtinulong kayo iti asawam amangi manihar kadag iti sanikwa tayo. Wan papa, naragsakak unay papa. Agyaman ak. Uy, imado ti baka Wen, kat itata agasawatan, intalak ni papakanyak da ito'y rancho. Tapanawan matan nga aginana. Ken asikasun na pa'y dagiti pataltalon na, analawa adaga. Baknang kayo at talaga. Oh, saan ka diya dahi tati kayat mo? Ti makaasawa ka iti baknang? Kasta ti ambisyon ko iti. Ngam idi naka-amiris ha? Saan gayam nga uno? Ngam natungpal, gaputagas sawatan. Baknang ka nga asawa. Ngam rumbang lata nga agtrabaho ak. Diyak kayat ti agbalin adon niya. Ti kayat ko, duata amang imanihar kadagiti talon kento'y rancho. Saan na nasken ngayon ka mang opisina? Melvin. Diyak kayat nga agsinata. Ti kayat ko, adda kalata iti abay ko iti inaldaw. Unay daytan, Melvin. Ay ayatan ka. Ket diyak kayat amayadayo ka, kan ti anak ta iti abay ko. Ditan gagayam, tinaggibusan, te seryetayo itaalawas, anapauluan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.